Oh, lah siang hari ah. Ini lu jago. Dah lo dia. Onde, alun jo jago Uda Kaliang ko lai. Baju banyak alun disasah. Lah siang ari ko Da. Jago lah lai. Deh, lah siang ari ko Da. Jago lai Da. Lalok ka lalok se Uda ko mah. Lah siang tu hari deh. Tu kain lah banyak ungguaknyo Da. Manyasah lah Uda lai Da. Ma kainnyo, Des. Kain, main kain ko Da. Ka kain, Da sasah lah kini ko lai Da. Sasah Des dulu ha. Masin cuci rusak Da. Eh, jadi kumaha Uda sasah, ai? Pai se lah, kalau patang aia sabanta. Eh, ande ko mandi sudah sakali. Itu giginyo Uda gacek ni. Ya, lah baa, tak barasiah Uda mandi patang aia tu ah. Patang aia lah gadang aia kini nah. Jan lupo sikat gigi mandi Da. Jadi, Des, jadi, Sanang Des. Dapek laki. Dapek basanang-sanang kini. Caliak baju-baju rancak di HP kini kan. Eh, awak nan suruah manyasah. Kopi lah nyo buek nak pagi. Awak nan manyasah suruah. Jadi cinta radio ah. Balai. Bara ari. Eh, jam 7 tadi lah. Lah siang ari baru ka jago Uda tu. Jam bara ari? Siram ka bungo tu dah. Ye, buek lah Uda kopi lah. Buek lah. Bungo lah. Bungo lah di luar dah. Buek lah kopi lah. Aduh, kopi lah. Siram bungo lah. Eh, andeh. Rasai kopi ni. Japuik aia di tangan aia lah. Di ari satiok ujan mah ado aia. Yang ini. Pi. Oi. Wah. Manga laju ko? Ado lah, bini sakik dia. Iyo, bana sakik ni. Pagi sae karajo ngah. Paliang. Ha. Ha, bini ang. Sakik. Aloh ngari lah. Gol den, gol den tolong. Dia nak kena sakik sakuang darah. Gak muka nampak dia. Yang bini dia ni pacu. Dah, amuah je tu, ko lah awak se sadong lah. Ma tahu nyambai-nyambai awak kan? Iyo, indak, nyambai je awak. Wah, ikonyo dak buliah lagi. Perhatian lah, manyapu, nyiram bungo. Memang ni kah? Ado lah, ni nak. Sampai ka baru dah. Iko tu sakik bini awak tu. Ah, bini dia sakik pun. Ayolah, itu dah sampai ka baru dah lah. Eh, dah ngopi dah. Eh, dah ngopi lagi dah. Ada yang dah sampai satu. Kopi dia ni basuh lah, dan dia nak ibu kopi. Aduh, bini yo keceknyo. Tu, suruah manyapu ke. Aja teh, ya, lah dan keceknyo patang. Yo bini urang kayo je lah. Aku aja di budak jadi. Kopi lah kanyo buian. Eh, hei. Nau. Deh, lalok tu dah lah. Caliak lah, karuah lalok. Iyo, bari ka tiba-tiba. Oi, tangah hari jadi ngah. Apo dah kopi ah? Caliak sarok lah, baru serak nah. Sapu lah, lah. Jadi, dia beko sabanta lah ya. Eh, lalok sek. Dia ulang lalok, liek caliak lah. Ha, ha. Digawi ka di bantai. Oi! Alun je lai. Dia, dia mah. Tacaduak lah dapek lalok tu lai. Eh, ah, pagi lah dia. Buat kau sapu lah, dapek lah sapu lah. Eh, aneh. Cek ko mana Pak Ding kalau babini kayu mah? Tantu jago lalai tu. Mau sapu, suruah sapu. Tapi tak mungkin dah. Siang langik banyak lah. Suruah sapu dia. Udah duduk ni nah. Ini beda ni. Ini asal laki, udah ni gua. Nyapu ni taruh. Nasi piring lah. Nyasah. Aduh. Mak, ado, Mak. Ado apo awak karajo sado tu, Kak? Olahraga, Mak. Lamo lah dapek, tadi mak cari-cari siko lai. Ha? Ado sudah kanai rokok bantuang ah. Kena kuat. Idak lah, idak lalok situ dah dia. Bini dio. Dah lah tu, Mak. Bilang dah kecek. Kes tu, kok bini kayo tu. Hai. Awak yang boleh nikah. Idak tadi, tadi siko lalok. Siang nampak dia kan, petang gapuak-gapuak ah, kini tinggal tulang dah nampak dia nah. Kok dibunuh tu sasis ya tinggal dia kok. Idak itu, Mak. Dah mau dekat, Mak. Ayo, itu dia baiklah. Deh, Mak. Pokok yang lupo ampel tu sabalik deh. Idak, Mak, lai bini awak. Apo gai? Bia samo amak sek ko. Lai bini. Bini aku dah rokok ko. Bini. Ah, mak pegang. Dek, lelok lah. Tahu mak lah. Nak urang duo baa lah. So tanang urang. Ado marasai urang. Ko elok, pi dek ibu kan. Eh, alah, malang eh. Eh, alah, saketek lai. Sudah, sudah. Eh, saketek lai kalau piak. Ha, sudah tu, dah japuik aia deh. Duduak ado piak dah. Tu mandi, aia mati dah. Jadi lah, beko udah nyapu dah. Iyo, cukuik. Dah sudah nah lah. Eh, jadi deh. Jadi. Dah capek, Sek. Jadi, piak. Iyo. Eh, alah. Kuah. Lah nyapu beko surang kok aia. Pun surang mabuk nah. Yang sudah lah nyapu ciek lai, main kok aia lah. A few moments later. Eh, eh. Awak suruah manyasah. Pagi ni tu. Minum kopi dia dah. Awak suruah manyasah. Beko ini kalau malang. Balai. Wak ayo cinta eh, kayaknyo. Ya, benda awak. Dah kamu dah nyasah. Eh, iya. Eh, kau. Eh, mangapa, Ri? Wah, ini ni sakit ya. Sama ini sakit ya, asli ya. Wah, iya. Wah, manyasah juga. Ini dah bunga kemari ni sih. Iya, iya. Sakit ya. Eh, sebenarnya bini yang sakit. Ada yang murah. Oh, jantan ni. Tu ah, iya tu. Jangan mabuk aia, minum. Tu ka pai je lah. Iya, tu kami, 300. Ni duduk lah situ tu. Ha, dah tu tolong ni manyasah sikit tu. Iya, iya. Tu ada biasa tu. Ada setel kok ya. Eh, punya bini deh. Ah, banyak lo baju bini, belum baju ampak deh lah. Ah, tu leh. Yo, anjak lah, bukan ni, dia menyamping dia. Eh, aia. Ini, oh. Eh, aia kencang lah, nah. Oh, pakai sing, ah. Dak ada sabun, wah. Itu je lah. Pakai lah. Ah, bara senti dapek daki daster biniang, ah. Nak mandi dah. Aia mati rumah. Alah, kau mandi, ah. Aia kau mandi, kau, ha, ha. Ya, ya. Ha. Ini nak campak. No, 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 no. Aia nak bakarajo. Dah mancik lah, balik. Eh, sikuh. Ah. Ah, sudah tu. Yo nah, nah, kalau duit nang lai. Mangas kah? Eh, memang. Memang ni nah dah. Mancur lah. Mancur. Wah, nyo suruah, nyapu aia di bini dia nah. Ember mah. Oh, la ilah. Caliak lah kalian yang manyasah tu jadi. Ember dah ni baok dah. Iko baa ember kau ni pakai, iko baa. Ah, pakai dah lah, pakai je lah. Banyak ah. Amak ah, lah. Ya. Beko dak baju bini lai ko. Baju tu. Dak baju bini lai ko lai. Sajak bilo di siko tadi kah? Mas, dah, ane ambiak aia dah. Ember tadi. Ma ember dia? Oh, lanyuk. Eh, lah lanyuk mo nah. Adak je itu awak bagi duo se, cubo iko, Pak. Pak, karek dah lah. Awak dah siap pulang lah. Lah. Kan jual bawa kainan. Ah, masuk lah dia. Masuk lah dia saruang tu. Eh, aku bapakai isang ah. Beko nyo karek, karek kayu ni bini ni bawa aia pulang. Eh. Mana aku di bini? Takuik ang bini lah. Dak bukan takuik, ang beko ni sabananyo lok dua lek. Tak nyusi ya. Ini lucu tu ni ah. Ini dek cinta tadi kan kok amuah ni nyasar ah. Dah cari ember tadi kita. Ini dek cinta lo dek tu lah. Salah lo gua. Basah merah ini ni ada. Deh, andeh. Paruik sakik tu. Ma, paruik tu. Ah, kalau makan tadi. Gara-gara minum kopi kaliang tu. Ha. Di duo sini lah. Eh. Oh, sakalian ah. Manga ko lah inyo tu? Ha, manyasah bagai karajo. Ah, bia den tapi pakajuik inyo. Amak baa, goma malungo basah, saruang tu merang bini den. Oh, merang, Mak. Itu jalan dapek cilik urang. Eh, dapek cilik lah. Dapek basah lah. Eh, bawah ni lah, Mak, cilik lah. Bawah ni lah, Mak, ah. Kok dak tahan lah, dok ni. Iko lah, ah. Bawah ni lah, cilik lah. Ya, tapi ado urang nyasah, den buek aia lah. Wah, bini tu dah mandi deh. Kok merang-merang bini ko, ah? Mandi ko deh. Indak takuik ko, Mak. Perhatian lah, Mak. Perhatian lah, Mak. Apo perhatian itu, Mak, dah tu. Patang manyapu nampak den. Itu nyapu bini den sakik-sakik, damam. Kamu yo sayang, Mak, lah. Mak, ah, sagan deh bini Mak, ah. Dah lah. Kita ambil je lain tu, lain cari lain. Urang menyesah ni. Eh, baik ni dah. Tadi ada karajo dak tantu urang paruik tu, yo, menyesah, menyesah senang. Iyo takuik di bini, cang. Eh, Jibril. Takuik di bini, apo? Deh, ma lo laki ko, alun pulang-pulang juo jak tadi lai. Kama lah nyo ko. Pai manyasah disuruah, alun juo pulang-pulang lai. Des! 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 Yang maimbau tu ah. Yo! Ado Da Mansur siko, Des? Eh, Ti. Ih, laki wak dak lo pulang-pulang doh, Ti, ah. Iyo, disuruah japuik aia untuak mandi, wak alah numpang wak mandi. Alah, wak bacaliak lah. Lah. Kama laki wak ko pai main ko. Pai ko, jalan. Eh, janda lah, dak? Ayo, manga janda Des ko? Iyo, gini kan, jalan-jalan ko. Ha, cari lo, ndak iko, ko ado janda. Bok je laki den gua. Tunggu je. Lah, Ti, naiak, Ti. Eh, Honda awak iyo baru. Lah, Ti, naiak Honda baru awak lo, Ti, ah. Elok, Ti. Pancet dah, Ti. Kama, Mak? Nak gini. Deh, ado nampak laki kami dah, Mak. Iyo lai baranah-ranah sini, nak. Eh. Dah lo, dah mandi. Tadi lah dia banik-banik. Borok kan dalam. Mandi lah dia gara-gara. Dak lamak bini tu dak? Iyo, sungguah dia manyasah. Kecek urang lamak bini. Iyo, manyasah. Dak ado kana amak buat kota barampek tu dak? Ih, lamak. Gilo kalau mak sasalamak teh. Cubolah babini bisuak. Ha. Baju nyo sasah. Kopi nyo buek pagi taruih. Lah. Bacaliak. Eh, hei yo. Sasah. Masuk. Weh, Oda. Eh, ya. Jago jam bara merang ni. Jago lalok, wah, rumah lah barasiah. Eh. Kopi dah jandang. Mansur Lisuk. Ado cek tu. Mangecek lah, eh. Ni sanang. Caliaknyo. Soal mak bini baju basandiang. Kok nampak di dia nggak sekali ko, kok sadang manyapu, sadang manyasah tu dak ka baa. Eh, hei yo. Awak yang sesek bini. Eh, hei yo, mati lagi. Di ma ko laki-laki cak tu bini. Wah, urang kayo babini, sanang. Baru dak sanang lah. Dak ado pitih, dak ado pitih dobek nah. Ma ado, ma ado karajo-karajo. Ma nampak karajo. Ma karajo, karajo rumah tangga dah awak teh. Ma ado doh deh karajo. Sanang. Ambil lalok rumah ya. Ko lalok deh. Nyobek kopi. Baru turun janjang lah, kopi dah talatak di meja. Sadio sakali. Aden itu nan maleh den babini ko. Ha. Den takuik den. Ah, beko di budak di rumah. Sibuk bini seru. Jantan budak di induak-induak. Eh, ah, cubo lah. Samo bisuak terbukti kecek mak ko mah. Cubo lah ko dak. Dah.